Reit ar rwan, dwi'n mynd i ddangos I chi sut mae checio'ch cilliau. Peth ydych chi angen edrych allan amdanyn nhw wrth checio'ch cilliau ydy unrhyw lympiau caled, unrhyw chwydd neu os ydy'r cilliau wedi newid mewn maint o gwbl. Ydych chi hefyd angen checio weld os ydyn nhw wedi mynd yn fwy ffirm neu'n fwy meddal na'r arfer. Ydych chi hefyd angen checio weld os ydyna wahaniaeth anarferol rhwng y cilliau. Be dwi'n feddwl o fa anarferol ydy rhywbeth sydd ddim yn normal I chi. Gafeiliwch yn eich cilliau yn ysgafn efo'r ddwy law a rowliwch y gaill rhwng y bodiau a'r bysedd. Mae'r rhan fwyaf o gilliau dynion tu ar un maint er I bod yn gyffredin I un fod bach yn fwy na'r llall felly. Mae hefyd yn gyffredin I un hongian bach yn is na'r llall, felly peidiwch y poeni gormod os ydy hynna'n arferol I chi. Mae gennych chi diwb meddal o'r enw yr epididymus ym mhob caill. Ella fyddwch chi'n teimlo hwnna, ond peidiwch y poeni, mae hwnna fod yna. Ond eto, y mwyaf ydych chi'n checio'ch ceilliau, y mwyaf ydych chi'n dod i'r arfer efo beth sy'n arferol a beth sy'n ddim. Os ydych chi yn sylwi ar unrhyw newidiadau, neu os ydych chi'n ffeindio lwmp o ryw fath, peidiwch y cynhyrfu, mae yna shitloads o bethau gwahanol sy'n gallu bod, ond I fod yn saff, ddylech chi wneud appointment efo'ch GP I checio allan. Fel ddeudais I, mae'n bwysig bod chi'n checio'r rheolaidd, felly get squeezing.